Mayap a abak pu. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu na isulud yu la pung masalese ing kekayung face mask anggang mayari ya pu ing misa. At agkatan la pu ring madla na makiabe tamu pu makibat kareng dalit, panalangin, at kanta kabang magmisa. Dakal a salamat pu. Ngeni pung ka-22 nang aldo ning Disyembre, pagmasusyan taya ing kapitu nang aldo ning Misa de Gallo. Ing magmisa tamu, i Reberendo Padre Elmer D. Magat. Bulis akong mitutula, bulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Bulis akong mitutula, bulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Pasisadya kayu, daratang yang magdalang tula. Bulis akong mitutula, bulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Dalit kong masaya, salubungan ya ing mitutula. Bulis akong mitutula, bulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Lako yu ing paldas, kaligtasan daralan nang wagas. Bulis akong mitutula, bulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Mekayu king tau, makisulu at kumapsi tamu. Bulis akong mitutula, bulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Mariang uliran, pusu taladwa isadya tala. Bulis akong mitutula, bulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Dalise ing lugud na ning Ibpa at ning Anak na. Bulis akong mitutula, bulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Pasisadya kayu, daratang yang magdalang tula. Bulis akong mitutula, bulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Dalit kong masaya, salubungan ya ing mitutula. Bulis akong mitutula, bulis akayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Lako yu ing paldas, kaligtasan daralan nang wagas. Bulis akong mitutula, bulis akayung masaya, e na ko malungkut. uling datang ya ing Ginu. E kayu king tau makisulu at kumapsi tamu. Ulisak kong mitmung tula, ulisak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Barian uliran, pusu't kaladua isadya tala. Ulisak kong mitmung tula, ulisak kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Susundu tala pung gaganakan at panyawad kapatawaran ding kekatamung kasalanan king Ginu at king metung at metung. Ikeng mekibat king dalung nang Ana, binye me kaya i Samuel antimong anak, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ika ing sangkan ning tula, kapasalamatan at kapurian a pisyag nang Maria, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ika ing babie kapalyarian karing bage isipan nang imposible ning tau, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Pakaluluan mu kami, Ginu, patawaran mu ring sabla ming kasalanan, at tairan mu ke ngan papunta king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo ex hominibus. Pax, pax Deo gloria. Pax, pax Deo gloria. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo ex hominibus. Pax, pax Deo gloria. Pax, pax Deo gloria. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tinubud ming Anak mu ban ikabus ing mabilug a yatu king upaya ning kasalanan at kamatayan. Ike sanang manaya king panyatang nang Kristo anting tau, lalu keng makapakirake king kayang banal a bie, uling yang mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Inyang i Ana, ayawat na ne king susu i Samuel, tiki ne king Silo. Magdala yang metung a torung atlung banua tua, 36 a litrung arina, at metung a lulalan a ating alak. At dela ne ing anak na king bale ning Ginu karin, king Silo, agyamang anak ya pamu. Kaybat deng kinatat ing toro, dela re ing anak kang Eli. Nganang Ana, "Mayalang-galang na ku mu pu. Aku pu itang babaing makatalakad siping yu, at manalangin king Ginu. Oyni pu ing anak a inawad ku king Ginu. Pekiramdaman na ku ing inawad ku keya. Ngeni aku naman pu pagkalub ke king Ginu. Kabang mabie ya, suyuan ne pu ing Ginu." At simban de karin ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Makiabe ta pu keng dalit. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Ita mu pu. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Matula ku uli ning Ginu, pauli nang migwagi ku, ngeni kayalan ku la ring kakung kasalang. Matula ku uling linigtas mu ku. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Simbut na la ring mayupaya, dapot pasiknangan na la ring maina. Detang mabsi, ila naman ngening makiupa balang mangan. Kabang ding danupan, ngeni mabsi no man, pitu ya ayanak ing babaing baug, at magdusa ya ing babaing dakal a anak. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Ing Ginu ya ing kakua king bie at magkalub bie. Malyari na katang paten at malyari na katang biayan. Malyari na kang gawan kalulu o mabandi. Malyari na kang ibaba o itas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku king Ginung kanakung Talapagligtas. Itatas na la kabilyan ding kalulu, at liligtas na la ring atyu king pamangailangan. Pakiluklukan na la karing marangal a tau, at babie ne karela ing marangal a trono bilang karelang mana. Magsaya ya ing pusu ku, ing Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku, ing Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku, ing Ginung kanakung talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku, ing Ginung kanakung talapagligtas. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Meka keni, o Ari ding sablang bansa, pagmulan ning pamisan metung at kasalpantayanan ning kekang Iglesia, iligtas me ing metung a katawan a kekang lelangan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. I Maria ngana, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu, magsaya ya ing kaladua ku king Ginung kakung Dios. Uling e na ku kelingwan, akung malukan a ngalipan. Manibat ngeni ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ya ing lagyu na, kalulunusan no ring makitakut kaya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat no ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Pepakabsian no ring danupan karing mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pangaku na karing pipumpunan tamu, at dinatang ya ban neng saupan ing Israel a balen na. Pepakita na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na. At inabayan neng Maria i Elisabet kilub da ring atlung bulan, kaybat na nita, minuli ne. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekongan. Atlu mung bage tungkul king kapasalamatan. Three things. Ini pung dimdam tamu ngeni king gospel, parallel ne nitang first reading, parallel, buri nang sabian Old Testament ing metung, New Testament ing metung. Pati na itang dalit a pakibat, yapin ing dalit nang Ana, i ima nang Samuel. Paralel la pu, uling i Ana, malambat neng e mikakayanak, kaybat dininan neng anak ning Apung Ginu, yapin i Samuel, regalu ne. Kareng Judio, maragul a maragul a bage, ustung ing anak mu, lalu na nung pangane ya, lalaki ya. Kareng pung Judio, kailangan o masaya lang masaya, ustung ing pangane dang anak, lalaki ya. Nya i Samuel, e mu itang pangane ya, ya kabud. Ya kabud anak, binye ne kang Ana. Kalupa na namang Maria, binye ne kaya ning Dios i Jesus. E mu kabud pangane, ya kabud, lalaki ya pa. Nya masaya la pung masaya, nya paralel la rening aduang areni. Old Testament ing metung, New Testament ing metung. Kapasalamatan ing delit da, king dalit a pakibat, magsaya ya ing pusu ku, uli ning Ginung kakung talapagligtas, nganang sinabing Ana. King gospel naman, Magnificat, pasalamat ya naman i Maria, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Kapasalamatan la pung pareu den, kapasalamatan, panayan ning Dios, ibie ta kaya. Ing balang misang gagampanan tamu, metung yang kapasalamatan, Eukaristia. Ing Eukaristia, buri na sabian keng Greek, thanksgiving. Nya atlu pung bage tungkul keng kapasalamatan. Mumuna, masanting ing pasalamat, potang daramdaman na pa ning pasalamatan mu. Atin ta pung kasabian keng Ingles ngana, "Send me flowers while I can still smell them." Metung pung apansinan ku, potang mag-bless ku, o kaya magmisa ku kareng mete. Anang karakal a sampaga. No pangabanglung sampaga, rosas, mangamal la pa, orchids. Ing metung kung pasayangan, e na no akit at e na no abau ning mete. Obat potang mete ne i mamu, karin me saling rosas. Kabang mabie ya, sali mu neng rosas. Diang metung ya mu. Balu na na kanita without saying a word. Lalu na ngening Pasku. Misan pu ating metung a pamilya, ining tatang, makwalta ne man, masanting ya obra, maganaka ya, masipag, malagu ing asawa na, mangalusug la ring anak na, magaral la karing mangasanting a eskwela, pero e ya masaya. Sabi na keng lub na, ating kulang keng pamilyang ini. There is something missing. E na balu nung nanu. Pero e ya masaya. In spite of all the blessings, aldo-aldo, manyaman a pamangan. And then suddenly, misan, kabang mamangan la, itang bunsu, ngana kaya, "Dad, thank you very much. Thank you kareng egana-ganang gagawan mu para kekami. We know, balu mi magobra kang masalese, manintunan kang masalese para aibie mu ngan ini kekami. Thank you." Kanita ya pa mu, mesaya ing tatang. Kaybat sinabi na, "Okay, bilang kapasalamatan tamu kang mami, itamung manos pinggan ngeni, kasaya da ring pamilya." Kaybat a-realize ning tatang, o ita pala ing ngening nira ne balu itang tambayuk. Adwa lang timba, mingat ba? Maka-hook la ketang tambayuk, ya pin ing tambayuk ita. Ya ing pupusanan na ita. Munta ya ketang balun, Katmuan no rening timba, iyuli no keta karela. Oneng ining metung a timba, atin yang busbus. Inya pin potang miras ya keta karela, kapitnan ya mu laman. Ini namang metung a timba, ala yang busbus. Anya sapak yang danum, potang miras ya keta karela. Malungkut ya ining timbang ating busbus. Ot malungkut ka, ngana nining tau. Kasi pu, ana, marine ku ke sarili ku. Potang miras ka keng bale mu, kapitnan na ku laman. Marine ku pu uli na ning busbus ku. Ba ya ka marine, ngana ning tau. Tiki ne king lual, mekeni, ana. Dela ne king lual, kaybat pepakit no kaya retang sampaga, ano kasanting detang tanaman, anong ka-green, dakal a sampaga, akakit mu re sampaga ngarian, ana. Tigtugan mu la, aldo-aldo, anya makanyan la kasanting, tigtugan mu la. Anya pung anak ku pa mung pari, at malambat nang panaun ita. Ating makadestinu ku kanita king Cathedral San Fernando, karin ku makatuknang resident priest ku uling ing assignment ku king Assumption. Panaun na nyang mamakbung ya ing pinatubu ating dinatang metung a pamilya. Makasake lang kotseng kuba, miasawa la. Abe ro retang adua rang anak. Among malyari ke pung manyad misa. Ayo pu, tara pu, munta tamu king opisina. Daramdaman ku la nyang pakisabian de i secretary. Thanksgiving Mass. Thanksgiving Mass. Ngana ning secretary, atin pung maki-birthday, anniversary yu pu. Ali pu, ngana ning ima, limbug ya pu ing bale mi. Mitambunan ya pung balas angga king bubung. Thanksgiving Mass, mitambunan ya ing bale mu. Kaybat ngana nitang tatang, pasalamat ke pu king Apung Ginu, mabie kami ngan. Pitu la pu deng kekeng anak, adua la reng mekatuki ngeni. Pitu, pati reng miasawa, siyam. Anyang mamakbung ya ing pinatubu, mipagyu la ketang kotseng kuba, e ra balu nung makananung milyari. Siyam a tau, pasalamat kami pu king Apung Ginu, mabie kami ngan. O ita ing pasalamat. E mu potang mekatanggap kung bonus, e mu potang dininan na kung pag-Shopee ning anak ku, mayap la ngan den. Pero potang ating e mayap, biasa ka naman sanang pasalamat. Ngana pin nitang kasabian, gratitude is an attitude. Kakatlu, ing kapasalamatan, e mu kabud itang magpa-thank you ka. Ating mipalabas a pelikula kanita, ing title na Pay It Forward. Pay It Forward. Tinanggap ka, mamie ka, o ita itang pay it forward. E sapat itang thank you, okay na ku, masaya na ku. No. It doesn't stop there. E ya karin tutuknang dapat tinanggap kang grasya, maging grasya ka naman karing aliwa. I Maria makanyan ya, anya delit ne ining Magnificat. Nganang memupus ning Ebanghelyu, at inabayan neng Maria i Elizabeth, kilub ding atlung bulan, kaybat minuli ne. Atin yang sariling concern si Maria. She has her own personal concerns. E tamu kakalingwan, magdalang tau ya naman, mabuktut ya naman. At aliwa i San Jose ing tatang, makananu nang i-explain ka San Jose? Makananu nang ibulgar, i-reveal kang Joaquin ampo i Ana, ding kayang pengari, San Joaquin ampo i Santa Ana? Ma, tang, mabuktut na ku. Aliwa i Jose yang tatang. Makananu nang explain karela ita? Makananu nang aligtasan itang tsismis king karelang community? Pero linele na pa mu ita. Ing gewa na, ngana ning ebanghelyu, inabaya ne i Elizabeth kilub ding atlung bulan. Buri na sabian, penaya ne pang menganak. Kanam na ne, anyang puntalan ne. 6 plus 3 equals 9. Normally, ing ima, siyam yang bulan keng atyan na ing anak. Buri na sabian, penaya neng menganak i Elizabeth. She paid it forward. Tinanggap yang maragul a kalam king Dios. Anya dinake na kang Elizabeth, penaya neng menganak ining pisan na, a matua nang matua, anyang mangane yang anak a lalaki, i John the Baptist. Ing imaginan ku pu, siguru pamipi neng panti ne. Siguru pamipi ne lampin. Siguru paglutu ne, pakanan ne. E ne man makapag-obra ing malapit nang manganak. Makapaglakad yang bagya, siguru makapunta ya ki CR. Itang e na agyung gawan i Maria yang ginawa, atlung bulan neng inantabayanan e. E mu pa ruminggu, e mu pilan a aldo, atlung bulan. Siguru anyang manganak ya, atakut, atyu ku keni. She paid it forward. O iting kapasalamatan. Nya pin pu ngening Pasku, sabi ku pin nandin, masanting yang opportunity. It is a good time to express mumunang dili king Dios at kakadwa karetang taung maging grasya na para kekatamu. Kaluguran kung kapatad, taimtim tang manaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo, king kabilugan tang pusu aduan tamu ing kayang pakalulu, nga tamung sumabi, Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Para karing kalili ring apostol, ding obispu, at ding pari, miyabe karela ing upayang mamatawad kasalanan, pagmalasakitan de sanang gampanan iting kasuyuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Para karing atyu king upaya, tagkilan no sana kaisipan ban itaguyud da ing sablang mayap. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Para karing sablang daralan kaligaligan, mikabus la sanang mipnung pakalulu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Para kekatang ngan, dasnan na kata sanang magbante para king keyang panyatang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, salamat. Dakal pung salamat king egana-gana. Pakiramdaman mu sana ring panalangin mi kaniting kayabakan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Abe-abe tamu pung manalangin ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun kareng gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung saplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, manalig king kekang lugud, daralan mi la reting ain ban samba king altar mu. Kapamilatan na niting Eukaristia, linisan mu ke sana king grasya mu, at gawan mu keng karapat-dapat magsilbi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ding pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing kayang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekami, kitmuan na kaming tula, ngeni pagsadyan mi yang pagmasusyan ing misteryo ning keyang pangabait, kanita potang datang ne, dasnan na kaming masigasig, makabante at manalangin, kabang ding pusu mi maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ngeni ing kekang ligaya at ngami ngang magkanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne iti karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ing Kristo dintang ya, at datang ya pa, king Birhen Maria, mibait ya. Ing Kristo dintang ya, at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Pasalamatan da ka uling pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing kekaming Papa, di Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, i Noli ing kekaming kura paroko, i Jasper, Mark Anthony, ding sablang pari at ding sablang susuyu king parokya mi. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kambe ring sablang apostol at santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Antimong kapasalamatan tamu king Dios, ikanta taya ing Ibpa Mi. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me, bilugan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu ing pamisasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan. Agnus Dei, Agnus Dei, peccata mundi, dona nobis, dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Dona nobis pacem. Oyni ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngang inaus na kaniting banal nang apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot yagkas mi ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Amen. Para king organisadung pamakinabang, tukyan la reng GCC or usherettes nung nukarin tamu maglinya. Baydahan ya pa mu rin pu at ala nang sasabing amen. Salamat pu. Maranatha, amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu ke sana kapamilatan ning sakramentong tinggap mi. Saupan mu keng lumual ban salubung king kekaming Talapagligtas, at mangaintulid king alang anggang bie kapamilatan ding bie ming patutu king kekeng kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Quick announcement mu pu, e ta na lulukluk, Maitines Mass, Christmas Eve, 9 PM. O ita pu ing misa tamu para keng Christmas Eve, 9 PM, keni king pisamban maragul. Uling Sunday ya ing Christmas, regular Sunday schedule tamu pu. 5:30, 7, 8:30, 10, 2, 3:30, 5, 6:30. O reta pu reng misa tamu keng Kapaskuan. Saradu la pu reng kekatamung opisina, babot lalam keng December 24, Saturday. Ampo itang Monday, December 26, saradu ya naman December 30, Friday, December 31, Saturday, at January 2, Monday. Makabuklat la pu Pasku at Bayung Banua, December 25 ampong January 1. Half day la mu pu, 8 AM to 12 noon, den pung kekatamung offices. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayung parati ning Dios a mayupaya ding kekayung pamilya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. E yu kakalingwan sasaling mansanas deng imayu keta kaybat atin yang thank you. Meyari ne ing misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Potang dirimla ing tiup na ning angin, potang saslag no ning pusu ning tau, potang ganaka ing kule ning yatu, balu mung balu atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning tula para king tau, kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning tula, kalam na ning bie. Potang ala nong sandata ring tau, potang ding sundang gawan dong panyarul, potang tinuknang ing sablang sigalud, balu mung balu atyu na ing Pasku. Kalam ning Pasku, kalam na ning Dios, kalam ning tula para king tau, kalam ning Pasku, beit ning yatu, kalam ning